Y él es Serge y siempre está dormido. Y el problema no es que siempre esté dormido, el problema es que ronca como urraca. Hoy vamos a ver los tips que nos da la distrología para convertir el sonido de ronquido en algo angelical. El primer tip que nos da la distrología es que si no puedes con tu enemigo, te le unas. Para eso nos trajo este kit Serge Ronquidito. Y ya si no me dejó dormir, por lo menos me divierto. Si lo que quieres es un momento de tranquilidad y paz para meditar sobre tu vida y nada más no te dejan, la distrología nos trae esta caja, la cual yo programo conforme el timbre de los ronquidos de Serge y me los transforma en sonidos tranquilizantes de ballena. Lo último que nos trae la distrología es este cable, que aparte es multidispositivo y lo que hace es que transforma la energía de los ronquidos de Serge en pila para mi celular. Así nunca te vas a quedar sin pila. Ya agarro señal. Y bueno, espero que estos tips les funcionen. Y si ven a Serge tan decorado es porque el que se duerme pierde. Y bueno, muchísimas gracias por darle play. Que no se les olvide suscribirse y darle like. Adiós.